Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman? Balik lagi di kajian online. Indonesia rupanya telah mengejutkan dunia dengan resmi akan segera mengirimkan pasukan perdamaian guna membantu rakyat Palestina menghadapi ground invasion Israel ke Rafah. Hal ini disampaikan langsung oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam dialognya di Shangri-La Dialog 2024 beberapa hari yang lalu. Statement ini pun langsung didukung oleh Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Ibu Retno Marsudi yang mendorong Indonesia untuk segera turun tangan mengirimkan pasukan perdamaiannya guna menyelamatkan rakyat Gaza. Ya teman-teman, sebelum kita memulai panjang lebar, biar informasi ini tidak disebut hoax atau disebut informasi yang mengada-ngada, mending kita langsung saja simak ini pernyataan dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang menyebutkan bahwa Indonesia bakal segera mengirimkan pasukan perdamaiannya ke Gaza, Palestina, khususnya ke kota Rafah. Yuk teman-teman, kita simak dulu video selengkapnya. Forces to maintain and monitor this prospective ceasefire. I wish to address the recent tragic events in Rafah, in Gaza, which have resulted in numerous innocent casualties, including children, women, unarmed civilians. These heartbreaking incidents compel us to urgently call for comprehensive investigation into this humanitarian disaster. Understanding the full extent of this tragedy is crucial to preventing such incidents from happening again. We are very aware that the Palestine problem is a long and historical problem. We are cognizant of the fact that both sides have legitimate concerns for their safety, for their right to exist, and for their prosperity. We are also cognizant of the fact that the resolution of this crisis must consist of mutual respect for the rights and the concerns of all parties. There cannot be a single narrative that is legitimate, as is often been repeated. Indonesia calls for a just solution to the problem, and that means the right of not only Israel to exist, but also the right of the Palestinian people to have their own homeland, their own states, living in peace. I would like now to comment on the most recent developments in the region. Why this is important for us? Because Indonesia is part of the Islamic world. Although physically we are not of the region, but what happens in the Middle East, what happens in Gaza affect the concern of the Indonesian people. Regarding the most recent development that we have just noted, that we have just heard, that is the most recent announcement by President Biden of the United States of America on comprehensive proposals for a ceasefire in Gaza. Although we have to further study the details of this proposal,
put forward and announced by President Biden, we do view this proposal as an important right step in the direction that we have to go. We view this as an important step forward. We are very pleased of news reports that representatives of Hamas has also voiced a positive response to these proposals. I would like also to express today Indonesia's commitment to support a comprehensive and permanent ceasefire as an important step towards a real and lasting solution, towards real peace between Israel and Palestine, and thus real peace in the region. It has been our conviction, along with many other states in the world today, that the only real solution to a lasting peace and security for both Israel and Palestine is a two-state solution. Indonesia supports all efforts and all measures that can fasten the progress towards that final two-state solution. In the meantime, we are prepared to do whatever we can to provide humanitarian assistance, as well as, when needed and when requested by the United Nations, we are prepared to contribute significant peacekeeping forces to maintain and monitor this prospective ceasefire, as well as providing protection and security to all parties and to all sides. We are also prepared to immediately send medical personnel to operate field hospital in Gaza with the consent and agreement of all sides. We are in discussions with our partners to expedite the deployment of this medical personnel. Indonesia also is very willing to evacuate and treat wounded Palestinian civilians and those needing hospital care in Indonesian hospitals. President Joko Widodo has instructed me to announce that we are ready to evacuate, to receive, and to treat with medical care up to 1,000 patients. Ya teman-teman, barusan kita telah menyimak pernyataan lengkap dari Prabowo Subianto, Menteri Pertahanan dan juga Presiden terpilih Republik Indonesia, di mana Prabowo mengatakan bahwa Indonesia siap berperan aktif untuk mendamaikan atau setidaknya untuk menghentikan ground invasion Israel yang saat ini tengah berlangsung di kota Rafah, Gaza, Palestina. Salah satunya teman-teman di sini Pak Prabowo menyinggung terkait hak-hak rakyat Palestina dan juga bagaimana dunia harus memperhatikan Palestina secara khusus. Di sini juga disampaikan bahwa Prabowo menyinggung soal proposal perdamaian atau ceasefire yang diajukan oleh Presiden Joe Biden, Presiden Amerika Serikat. Walaupun perlu dipelajari, ini Prabowo mendukung adanya perdamaian abadi atau setidaknya ceasefire, gencatan senjata di antara Hamas dan juga Israel. Teman-teman di sini Pak Prabowo juga menitik beratkan terkait bantuan Indonesia ke Palestina. Salah satunya yang cukup mengejutkan memang adalah terkait rencana Indonesia untuk mengirimkan pasukan perdamaiannya dan juga tenaga medisnya ke Gaza.
walaupun beberapa waktu yang lalu Indonesia ini cukup gagal ya. Walaupun beberapa waktu yang lalu Indonesia ini masih belum berhasil untuk masuk ke Gaza karena waktu itu kapal bantu Rumah Sakit Indonesia KRI Dr. Rajiman Widioningrat 992 ini hanya bisa berlabuh di Mesir dan membantu rakyat Palestina yang berobat di perairan Mesir karena tidak mendapatkan izin Israel untuk bisa masuk ke perairan Gaza. Tapi hari ini teman-teman, Prabowo menegaskan kembali bahwa Indonesia siap untuk mengirimkan pasukan perdamaiannya untuk membantu rakyat Palestina, dan tentu ini kalau misalnya seluruh dunia melakukan hal ini maka Amerika tidak bisa berbuat apa-apa karena sekali lagi pasukan perdamaian ini berada di bawah panji PBB dan mempunyai legal standing atau status hukum untuk ditempatkan di suatu negara yang jika negara itu memang meminta dan juga dalam kondisi genting. Seperti halnya dulu Indonesia juga pernah mengirimkan pasukan perdamaian ke Afrika dan juga yang terbaru juga kita menempatkan pasukan perdamaiannya di Libanon, dan tentu hal ini sangat disambut positif oleh banyak sekali kalangan rakyat Indonesia dan juga para pendukung pro Palestina. Oke teman-teman, sepertinya sudah cukup apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo. Intinya di sini Pak Prabowo banyak sekali pendukung, banyak sekali yang mendukung pernyataan Pak Prabowo untuk mengirimkan pasukan perdamaiannya. Bahkan Bu Retno sendiri juga mengapresiasi pernyataan tegas Pak Prabowo untuk mendukung kemerdekaan bangsa Palestina. Karena ini adalah sinyal positif di mana Indonesia 5 tahun ke depan bakal makin berani untuk menyuarakan kemerdekaan hak-hak rakyat Palestina. Dan ini tentu harus kita apresiasi dan kita dukung bersama. Terima kasih teman-teman telah menyimak video informasi dari Kajian Online. Jangan lupakan subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya biar teman-teman terus mendapatkan update notifikasi berita terbaru dari Kajian Online. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.